Zostanie po nas tylko zapach wtarty pomiędzy szyszki chmielu, skrawek słońca w pryzmacie rosy, ślad stopy o jeden gest za daleko. Spojrzenie przez ramię, czy idzie ktoś z nami, łagodny stok i sad w kwiecie wieku wiek, co zleciał jak motyl. Zostanie po nas tylko zapach wtarty pomiędzy szyszki chmielu. W ostatnim tchnieniu lata słońce szaleje za niebem, dłoń płynie po morzu kłosów, ziarno pulsuje pod skórą. Zostanie po nas tylko zapach wtarty pomiędzy szyszki chmielu. Przyniosą nas znowu w tęczowych kolebkach, złożą progu nowej drogi, bo nawet ptaki też muszą wrócić kiedyś do gniazd. Ptaki też muszą wrócić kiedyś do gniazd. Zostanie po nas tylko zapach. Dobry wieczór Państwu. Chciałbym powitać na dziesiątych zaduszkach poetyckich, znów jak rok temu w wersji online, ale tym razem poświęconych postaciom poetów Lubelszczyzny. Każdy z naszej trójki wybrał sobie trzech ulubionych poetów, których utwory nam pokrótce przedstawi. Mówię pokrótce, ponieważ to będzie tylko jeden wiersz każdego. A następnie po przerwie muzycznej będziemy mieli okazję, znaczy my będziemy mieli okazję zaprezentować twórczość własną, a Państwo będą mieli okazję zobaczyć, co we współczesnej lubelskiej poezji piszczy. Zaczynamy od Tomka Kowalczyka, historyka, poety, członka Związku Literatów Polskich, oddział Lublin. Człowieka, który stworzył jedno z bardziej znanych forów literackich, internetowych, Ogród Ciszy. Tomku. Franciszka Arnsteinowa. Bez pięciolistne. Cyt. Słowik zanucił bzy białe, bzy liliowe. Pośród bladozielonych, kołysząc się liści, słuchają rozmarzone. On coraz ognistiej. Coraz namiętniej serca wyśpiewuje mowę. Och, pamiętam, jak dziś. Bzy białe, bzy liliowe kwitły i słowik nucił, gdy wśród wonnych kiści chciwie szukałem szczęścia pięciu drobnych liści. Próżno. A tak wierzyłem w wieszczą kwiatów mowę. Dziś znów jak ongi, gałąź chciwą zrywam dłonią, lecz nie szukam już szczęścia, upajam się wonią. Słowik śpiewa i nagle na księgi mej kartę spada kwiatek, pięć płatków. O szczęście uparte, czemuż cię nie odnalazłem, gdym szukał tak szczerze? Dziś za późno, ni w kwiaty, ni w szczęście nie wierzę. Anna Kamieńska, erotyk. Najpierw oczarowanie, tak podobne do miłości.
gdy niewinnie odnajdują się ręce. Wzajemna radość dudniącego serca. Wzajemna przyjaźń buszującej krwi. Wystarcza być, o to wiele, być od piachu do brukowca chmury, być od pomysłu do grzbietu pragnienia. Tylko być, bo nie ma nic więcej. I w tej kredowej misce nie mam nic bardziej ludzkiego, tylko i jedynie być. Tłuc łbem o przestrzeń kamienną, gdy okrutne, miłosne ręce rozdzierają włókna oddalenia. Wojciech Kiełczewski, Moja bieda. Moja bieda ma krzywy pysk, posmak piołunu nie da się ocukrzyć. Moja bieda ma długie nogi korzeni, głęboko sięgają w glebę życia. Topór się jej nie ima, ogień się jej nie ima. Nie wydobyć mi jej jak drzazgi zza pazura czasu, nie wykarczować, zbyt mocny to los. Nie wyrwać jak zielska, płonąca pokrzywa cierpienia parzy. Rozłożyście przerosła do mojego czasu, moja bieda. Niby gałęzie dni minionych do skamieniałego pnia drzewa przeszłości. Skwierczy jak słonina, piszczy jak mysz wygłodzona w kącie nędznej chaty, popod zdartą miotłą. Snem się od niej odrywam kolorowym marzeniem. W nich bogacieję w sobie każdego dnia o świcie. Nie mów nic do mnie, noc taka cicha. Księżyc półsenny z twarzą pobladłą, z posrebrzystego sączy kielicha. Ciszę na wód zwierciadło. Nie mów nic do mnie, drżący mi usty. Bezdenną rozwień rzucone słowo, jak dzwon bez serca, dźwięk wionie pusty w tę ciszę księżycową. Nie mów nic do mnie, w dłoni uścisku, w spojrzeniu cichym jak senne morze. Daj mi twą duszę, bo nie w sklepisku uniosę ją w przestworze. Nie mów nic do mnie, milcząco smutnie. Niosę duszę twą w świat, gdzie pała księżyc, zawieszę w blaskach jak lutnie, by ciszę w siebie brała. Nie mów nic do mnie, duszy tajemnica, na pół stłumione, rozwiane łkanie, na srebrnowłosych strunach księżyca grają. Pieśń mi stanie. Gór stoki osrebrniały i welon z przędzy białej, na łące snują mgły, miesiąc go w srebrną nić. Misternie tka, cichutko ty i ja, suniemy cienie dwa, ja i ty. Cienie milczące w dźwięk niespowite mowę, skry chłoną księżycowe, błękitno-srebrne skry. Promień jaki wichrem bić, namiętnie drga. To śmiech, to cicha łza. Ktoś stąpa, ktoś tam dyszy, za nami sunąc ślad. W
Ktoś pełza tuż tu w trop, jakby się krył. W srebrzystej lutni gra śmiech i łzy. Dźwięki płonące to śmiech i łzy. W tę ciszę księżycową, w tę ciszę księżycową. A teraz Józef Bilski. Józef Bilski, poeta lubelski, poeta bieszczadzki, poeta, który powinien być znany na całym świecie i wkrótce będzie. Przesada, oby nie. Wiersz poety znanego na całym świecie, poety lubelskiego. Przypadkowo jestem jego imiennikiem. Józef Czechowicz, Na wsi. Siano pachnie snem. Siano pachniało w dawnych snach, popołudnia wiejskie grzeją żytem, słońce dzwoni w rzekę w z rozbłyskach blach, życie, pola, złotolite. Wieczorem przez niebo pomost, wieczór i nieszpór, mleczne krowy wracają do domostw przeżuwać nad korytem pełnym zmierzchu. Nocami spod ramion krzyżów na rozdrogach sypie się gwiazd błękitne próchno, chmurki siedzą przed progiem w murawie, to kule białego puchu, dmuchawiec. Księżyc idzie srebrne chusty prać, świerszczyki świergocą w stogach. Czegóż się bać? Przecież siano pachnie snem, a ukryta w nim melodia kantyczki tuli do mnie dziecięce policzki, chroni przed złem. Wiersz człowieka, literata, niekojarzonego zbytnio z poezją. Bolesław Prus, poezja przyszłości. Gdy się upiększać chcę garniturem, miewam paroksyzm natchnienia. Gdy mi wierzyciel zawraca głowę, myślę, układam i piszę, lecz jeśli pierzchną troski życiowe, jeżeli pełna kieszenia, wołam, pal diabli literaturę, adio, bracia Hołysze. I wiersz również poety lubelskiego, pan Kwiatkowski Cugow, wprawdzie urodzony w Wilnie, deportowany wraz z rodzicami do Włocławka w 1945, ale swój los związał z Lublinem i tak się złożyło, że w liceum miałem szansę być na jego kilku wieczorach autorskich i wywarł na mnie niesamowite wrażenie jako poeta i jako człowiek. Także nigdy wtedy nie sądziłem, że będę gdzieś publicznie czytał jego wiersze, więc tym bardziej z przyjemnością. Pieśń 21. Moi przyjaciele mówią, daj sobie spokój z tymi wierszami. Przecież z tego nie można żyć. Musisz mieć posadę. Wobec tego dobry wujku z Wilna, zacna ciotko z Kowla, przewielebna stara panno, której po miłości do rotmistrza został tylko zardzewiały fortepian. Wobec tego poezja jest oszustwem, szelbierstwem i nierządem i pisanie wierszy to wstyd dla dobrej rodziny, w której wszyscy mają przedwojenne uniwersytety. I żeby nie wojna, to ho, ho, a ja tylko zagapiony w rzekę. Słowo wrażliwość mówię częściej niż trzeba. Małe miasto jest dla mnie o dwa numery za duże. Zwykła kobieta to teraz Madonna. Ty coś taki dziwny, mówi matka, od dzieciństwa jakiś taki inny. Dlaczego biega wciąż za nami ten mały z parawanem? Czy znów musimy kochać się tajemnie? Śpieszmy się więc. Te chwile są nam policzone, lecz ty objąwszy mnie, trwasz milcząc w półtanecznej pozie. We śnie poznałam pluszowe salony, spacerowałam po nich przez przypadek.
Bardzo kosztowny jest kapelusz ciotki, uwolnij mnie. Uwolnij mnie od sennych mych widziadek. Uwolnij mnie od sennych mych widziadek. Ale co widzę, i ty jesteś inny, zafryzowany, ale twarz ta sama. Ten uścisk trwa, aż do drzwi ktoś zastuka, we śnie ty. Morał jest, jakaś jest nauka. Morał jest, jakaś jest nauka. Brunetka kiedy suknię mi poprawia, pierś mą całuje bez żadnej zdrożności. Pani jest zwyczaj taki w naszym domu przymiarki. Zawsze są na osobności. Zawsze są na osobności. Teraz parawan rozstawiono w kącie, aby krył bukiet polny kwiatów letnich. Mój uczulony jest na rzeczy wzniosłe, więc ukrywajmy je przed jego okiem. Ukrywajmy je przed jego okiem. Kiedy się z okna wychylam, ty krzyczysz, czy znów musimy kochać się tajemnie? Wiesz, ten ci niosę z dedykacją czułą, aby mniej bez snach działo się beze mnie. Mniej bez snach działo się beze mnie. Beze mnie. Mniej bez snach działo się beze mnie. Mniej bez sna działo się beze mnie. Mniej bez sna działo się beze mnie. Mniej bez sna. Mniej bez sna działo się beze mnie. Aby mniej bez sna działo się beze mnie. A teraz proszę Państwa, Andrzej Samborski przeczyta kilka wierszy własnych z planowanego tomiku o Lublinie, o poetach lubelskich, o ulicach lubelskich. Ja chciałbym wam powiedzieć, że jesteście tutaj z nami przed ekranami właśnie przez niego, ponieważ gdy 10 lat temu w Zielonym Talerzyku na Obrońców Pokoju zorganizowałem pierwsze zaduszki poetyckie, które były zwykłym koncertem, po czym przyszedł Andrzej, zaczęło się czytanie wierszy. A jak się skończyło, to jeszcze opowiem. Póki co, Andrzeju. Z cyklu Ulicami Lublina. Ulica, nie, plac Czechowicza. Tu stał dom. Czechowicz przyszedł do fryzjera. Tu zaraz wybuchnie bomba. Dzień 9 września, rok 39. Czechowicz obmyśla poemat. To było dla Józefa Czechowicza, a teraz dla Bogusława Michałkiewicza. To miasto zabija poetów, napisał Bogusław Michałkiewicz i umarł młodo. A Kochanowski przed lubelskim sądem, a Czechowicz pod niebiecką bombą. Być poetą w Lublinie wysokie ryzyko. Za to jaki honor. Teraz dla Edgara Lee Mastersa. Ulicami Lublina i umarli ze Spoon River. Ulicami Lublina przechadzać by się mogli
umarli ze Spoon River. Sięgnijcie po Mastersa. On mistrzem jest, ja, jego uczeń, chcę was uwiecznić. Was, żywych, was z Lublina, jak motyle w gablocie, przyszpilić do kart książki. Usiądziemy w oknie domu, którego już nie ma. Napijemy się herbaty z dawno rozbitego czajnika. Włożymy kwiaty z wiosny, która już nie powróci do pękniętego wazonu. Podasz mi chleb twardy jak kamień, a ja tobie wspomnienie aromatu miłosnej mokki. Wychodząc podeprzemy spojrzeniem pustą futrynę, klucz wetkniemy w dziób studziennego żurawia. Bez wody i tak nigdzie nie odleci. Usiądziemy w oknie domu, którego już nie ma. Chodź, chodź, usiądziemy w oknie domu, którego już nie ma. Wiersz własny Tomka Kowalczyka. Ostatnio z uwagą śledzę nekrologii. Umiera coraz więcej świadków moich kompromitacji. Jeszcze kilka nazwisk zniknie z tajnej listy i opublikuję w Wikipedii nowy życiorys. Systematycznie poprawiana wersja powinna wzbudzać szacunek. Obawa, że po mojej śmierci otworzą archiwa, każe zawierać kompromisy. Trzeba przewidzieć wszystkie ruchy na tej szachownicy. Często oglądam się za siebie. Muszę uważać. Być może ktoś ze znajomych o gwałtowniejszym usposobieniu również chciałby poprawić wizerunek przed ogłoszeniem go światu. Przed snem kręcą się jak wiatraki, myśli nocą niespokojne, dniem muszą iść do pracy, a teraz jakby na wojnę. Kłębią się chwile marzenia, zasnąć nie dają, a potem się śnią i budzi się siostra nadzieja, chwile słowa mruczą, nie tną. Poranek kroków lubieżnym pochodem w utarty rytm świat przywraca. Tylko droga w oczach nadpisana ptakami wciąż krzyczy, wracaj. Z cyklu Ulicami Lublina, Krańcowa. Jakby ktoś kiedyś przybił tabliczkę z napisem koniec. Tabliczka wrosła w słoje drzewa, jak mucha w bursztyn, jak ja w moje miasto. Krańcowa niby, a końca nie ma.
Na zakończenie zaduszek poetyckich 10 lat temu całkiem spontanicznie zabrzmiała pieśń w wykonaniu Andrzeja Samborskiego i zawsze go proszę, bo mimo że pieśń jest hebrajska, to pasuje choćbyśmy, nie wiem jak sięgnęli, czy do Bieszczad, czy do poetów dwudziestolecia międzywojennego, ona wszędzie znajduje swoje miejsce. Andrzeju. Przybywajcie, aniołowie Najwyższego, błogosławcie. Pozwólcie, byśmy zabrali to błogosławieństwo ze sobą dalej. Shalom aleichem, malachei ha-sharet, malachei ha-elyon. Mi-melech, malachei ha-melachim, ha-kadosh, baruch hu. Bochem le shalom, malachei ha shalom, malachei elyon. Mi-melech, malachei ha melachim, hakadosh baruch hu. Baruchni le shalom, malachei ha shalom, malachei elyon. Mi melech, malachei ha melachim, hakadosh baruch hu. Hakadosh baruch hu. Do zobaczenia. Zostanie po nas tylko zapach wtarty pomiędzy szyszki chmielu, skrawek słońca w pryzmacie rosy, ślad stopy o jeden gest za daleko. Spojrzenie przez ramię, czy idzie ktoś z nami, łagodny stok i sad w kwiecie wieku wiek, co zleciał jak motyl. Zostanie po nas tylko zapach